Parce qu'ils sont déjà arrivés là-bas, même, ils sont sur le bord de... Ouais, ils doivent être pas loin, c'est ça. On va y repagner ça à un moment donné. On a besoin de 3 sacs, on est 3. On peut venir avec vous, là, puis j'essaie juste de trouver des puces, mais on se prend pas des puces. Gab, t'es-tu à l'écoute? Pourquoi dans votre cas, là? Dans ton sac à dos. Il y avait du monde ici, faut faire attention. Ouais, pendant que... Ouais, ben, ils viennent de mourir, puis ils ont tous comme immigré vers la côte s'en gauche, fout. donc ils sont plus de temps. Puis l'autre qui est avec lui, il a pas de radio, hein. Ouais. Là, je me demande à Chris, sont où? Hein? C'est lui qui a parlé? Je pense pas, non. Je me demande vraiment sont où, les 3 derniers. Ben là, je sais vraiment pas ce qui pourrait être les 3 derniers sacs qu'on a cherché à Chris. Cette là, hein, ouais, il me semble qu'on n'a pas été là souvent. On peut y aller dans le temps qu'ils sont occupés ailleurs. Les... Quoi? Hein? Full? Sérieux? Oh, oh, ok. Ils sont en haut. Ils sont en là. Ok. Non, non. Non, non. Aïe aïe, tabarnak. Check ta gauche, check ta gauche, check ta gauche. C'est quoi à gauche? Ouais. Attention, on te retourne. Vas-y, vas-y, je vais dumper. Ouais, vas-y là. Elle va pas marcher, hein? Ça a pas bonne, ça. Vas-y, je te couvre.
Ok, parfait. Hey, t'es où, Gab? Ah, ça a l'air, il a l'air d'avoir fait le tour. Demande à Gab, il est où? T'entends, pourquoi qu'il nous reçoit pas, lui? Hey, elle brûle longtemps. Quand même, tu sais. Sérieux? Elle brûle longtemps à tabarnak, celle-là. Elle arrête pas. Non, non, c'est moi, je n'ai plus tué deux. J'en ai plus, là. L'autre est dans le truck. T'en avais 3? Moi aussi, j'en ai une. Ah, on pousse, là, on est 3, il a l'air d'être seul. Les trucks, on les avait fouillés. C'est quoi cette boîte orange-là? Où ça? Hein? Ah, mais ouais. Ah, non. Ah, il y a une boîte orange, ça. Ouais, où est-ce que j'avais pitché à smoke? Je sais pas trop c'est quoi. Ouais, elle écoute. Tu l'attends? Réponds. Gab! Gab, tu m'en. Gab me reçoit pas. Y a-tu quelqu'un qui peut lui dire qu'on est juste en face de notre figé? Calisse. Est-ce qu'il y a de la smoke, man? Ça a smoké, cette affaire-là. On peut la boîte et on s'en va, quoi? Ça, c'est pas un objectif, tu penses? Calisse. Hydro à Gab. Hydro à Gab. Quelqu'un là-bas? Ouais, j'ai vu du mouvement là-bas, attention à tout. Hydro à Gab. C'est le même gars, il est pas encore bougé, il est encore là. Moi, je me rends pas là-bas. Ah, mais là, ça a l'air d'être ça, j'en fais juste. Hey, les astacs qui restent pour vrai, là, sont chiants, là. Ouais, mais ils sont pas à la même place qu'était le... On fait ça, les gars. De où? De là-bas. De la même place. Ok, on fait le mort un peu. Faites le mort un peu, on va checker. Gab! Tabarnak. Ah, il est là. Lui? Non, c'est pas lui. Mais c'est un des beiges. C'est un des. Ça, j'ai vu, il y en a proche là-bas. Ouais, mais c'est tantôt, c'est là qu'on fightait. Mais là, on essaie de trouver les sacs. J'aimerais ça y dire, mais. Je me demande, c'est des sacs, là, ils sont pas tous à la même place là-bas. Fallait checker de où que le C'est ça, faut fouiller le périmètre au complet. On va aller. cimetière. De crash d'avion. On est en plein dedans, mais on l'a pas checké, celui-là. On était full quand on est rentré. On avait 2 bombes et 2 sacs. Fait qu'on n'a pas vraiment eu le temps de le chercher. Mais là, C'est ça, le crash d'avion, j'ai passé dedans un peu, moi, puis je voyais rien. Ouais, On avec. dirait juste des cratères. Ouais, c'est ça, il y avait comme juste des tranchées, je dirais. mais les autres en ont peut-être pogné aussi, l'autre team. Là, c'est ça. Ouais, mais c'est ça que je me demande. C'est sûr qu'ils doivent en avoir trouvé les autres ici, là. Ah, j'avoue, il est là. Attends, Plusieurs sont deux. ok, attends. Attends qu'on ait une shot, il y en a un autre là. Ah, c'est un rouge qui court. Ça, c'est un rouge. C'est Nicolas qui est mort.
Ouais, il y a 2 gars là-bas. Direct là en face. Ok. Ouais, on va le voir encore un peu. Ça se peut qu'ils te voient par exemple de là. J'en vois un, ouais, je le vois, il est vraiment en face. Ouais, un autre là. Ok. Attends. Bouge pas. Bouge pas, il spot. Tant qu'on bouge pas, il ne verra pas. Oh, il est à gauche? Non. Ouais. Il s'en vient. Attends. Attends. Ouais, il nous a vu une autre arme à côté. Attends. Mais ça. Si vous autres, les amotis, vous connaissez quelqu'un qui. Ben, moi, j'ai jamais. Hein? Les peintres? Non, les peintres, ben, tu supposes, lui, Chris, on vient de la fin de même. Non, il l'a pas. Non, il y a le bucking modifié, mais le KW-RM4 en tant que tel, à la base, là, le Guilly est avec lui, là, c'est quoi tu fais le Guilly? Lui, on le pourrait. Il est là avec. Ben, il fait quoi? Il est mort? Il y en avait un gars plus à droite de lui, par exemple. Hydro à Gab. Vas-y. Si jamais tu le fais sortir, peut-être je vais le tirer. Toi, je reçois Gab, mais lui, il me reçoit pas. Tabarnak, qu'est-ce que c'est ça? Il est là. Lui, l'autre. Ouais, il est là. Ouais. Ah, il est mort. Good job, les gars. On peut aller fouiller ça. Je pense pas. Ok, rouge. Hey, m'en a le tiré, lui. Eh? Ok, le crash d'avion, il est là, mais... Qu'est-ce qu'on va faire? On va aller au crash d'avion, puis on va descendre. Ouais, c'est ça l'affaire, là. C'est les derniers, en plus, ils vont être durs à trouver, de sac sale. Oh! On va voir.
Ah, c'est les clés à l'autre, je pense. Ouais, de ça. Hey, tu ramènes l'eau spawn, il cherche ses clés, l'autre. Hey, il va être content, tabarnak. Eh. Le petit jeune qui venait avec sa blonde, là. Est-ce qu'il va être content, mon gars? Non, c'est pas le gars avec le vôtre. Ouais, c'est ça. C'est la blonde, c'est un gars. Non, mais d'habitude, il vient avec sa blonde, là, il est avec un gars. Hey, sérieux, hein? On les a poivrés, ici, les autres. Il y a de l'avantage, c'est plus éclairage, mon gars, man. Je vais bien rester caché ici. Les tranchées, là, c'est pas ici, certain. Ça va être plus... Ouais, où est-ce qu'on était au début? Hydro à Gab. Je sais pas, je pense que ouais, on a eu la lettre. P comme papa. Ça a l'air. Attention. On l'a pris. Dites à Gab qu'on l'a pris puis que je l'attends au cimetière qui est in-game. Hein? Ok. Ouais, on a tout ramené. Hey, ça me fait tellement chier qu'on se pogne pas, moi pis toi, what the fuck, qu'est-ce que c'est? On a ramené les affaires? Nous autres, on a ramené les gars à New York, là. Ouais. Sans les sauces. Nous autres, on a amené l'autre à New York. Nous autres, on a viré de bord parce qu'on était rendu avec trop d'objectifs. Les proches, on les a ramenés. Puis là, on vient de wiper un squad ici. On cherche les sacs. Puis là, on cherche les sacs, On c'est sait ça. tant qu'à péter une run, puis ils vont revenir, on va essayer de remonter les sacs pendant nous autres de revenir. Ouais, c'est une bonne idée. Pourquoi que ça n'a pas cassé mon gun, là? Vous les avez ramenés, c'est bon, parfait dans le On a fond. la lettre touille. Fait que, C'est ça, je t'ai dit, on a la lettre. Ça a l'air que c'est un mot facile. Avec deux lettres, on est capable de le trouver. C'est 4 lettres. P. Fait que, on a quoi? On a touille. un mot 4 lettres avec P. Ouais, on Il y a un tan là en bas. Ouais, mais c'est ça, j'en vois là-bas. Yep, c'est ennemi. Ouais, lui, j'allais tuer tantôt. C'est ennemi. Ouais. Il est con. Ok, hey les gars, couvrez-moi là. Je m'en vais là.
On est peut-être mieux des embouches, attendre puis... Ouais, attends, cachez-vous, on va les embouches, puis après on va faire nos affaires. Ouais, c'est ça, dispersez-vous. Moi, je vois Je vois son ombre, ouais, moi avec, je vois son ombre. Flanque-les. Flanque-les tranquillement, Pat. Ah ouais, c'est ça. Ah, fuck. Flanque-les, Pat, il est occupé. Qui est hit? T'es hit, tu sais? Moi je l'ai, c'est bon. Je suis panique. Lui, il est mort? Je pense que ouais. C'est quoi son nom déjà? Allez. Alex! Ok. Je vais aller le revive, je vais essayer de pas me tuer avec le tronc qui sort juste à côté. C'est bon. Toi, pogne mon spot là. C'était vent. Gab, je vais sortir. Wouh! Je pense qu'on est bien, là. Il y a pas d'affaire de Je pense qu'il est l'air drette, par exemple. Ouais. Je m'en vais des pattes à droite. T'as où? T'as où? C'est bon, je te couvre. Nice shot. Nice fucking shot, le gros. Notre objectif est ici, oui. Voyons, on est dans leur sujet, ils vont dire. Ils sont où tout à l'heure? Ouais, on se faisait sniper, gros. Ils sont où, nous autres? Non, c'est pas grave. On peut même pas sortir.
pas grave, c'est pas grave, laisse le faire. Ah, je sais, je vais juste le dire. On fait pas à... Bravo, ouais. on back. On va aller chercher nos sacs. Ok, go, go, go. Même si on va Euh, Est-ce qu'on les a défoncés encore, man? C'est n'importe quoi. C'est n'importe quoi. Est-ce que tu l'as pogné, man? J'ai juste vu sa tête sortir. J'ai entendu trap. Il y a des fumigènes en haut, fumigènes en haut. Non, non, On n'a pas ça. Ouais, les tranchées, on l'a fait, nous autres. Ouais. Vous avez clé au complet? Ah, ouais. Faut aller. Je suis sûr que c'est par là, sinon. Par là, on l'a clé, on l'a vu. Il y a sûrement de quoi qu'on n'a pas vu. Là. Caché en combien de choses, tu sais. Tout à l'heure, on a pogné combien à côté de l'autre? Parce que les tranchées, c'est vraiment open. On s'est promené, là. Bon, on a fait de clé cette partie-là. Laquelle qu'on n'a pas faite? Celle-là, on l'a pas faite comme du monde. Pas vraiment, c'est ça, je pense. C'est ça que- Même ici, en arrière. On s'en venait là tranquillement, mais là, avant qu'on vous voie. Ah non, ici, tantôt, on a fait au début, ici. Ouais, mais on n'a pas vraiment clearé. Quelqu'un avec les yeux. Quelqu'un avec des yeux de femme, pas des yeux d'homme. Ouais. On va laisser notre petit, Les sacs sales. Checker des petits buissons, là. Ouais, oui, il était tout. C'est fou, là. Y'a-tu du monde? Non. Ici, là, on n'aurait pas checké ici, me semble. pas bien, je pense. Non. Sérieux, fuck, ça fait. Hein? Ouais, c'est ça, on va. Ouais, On monte? tranquillement, là. On va aller checker plus à gauche. Mais il me semble. Tabarnak m'ont fait peur, hein. Ah ouais. Des sacs. Juste sac. Ils vont me faire tirer, man, parce que je regarde même pas en arrière, je cherche pour des sacs. Ouais, c'est fighté ici tout à l'heure. Hein? Il en manquait 3.
À moins qu'il y en ait ramené puis on le sait pas. Hey man. Ils sont bien cachés. Sérieux? Eh ouais, nice, nice, nice. Good job, man. Good job. On va le ramener tout de suite avant de se faire ben. C'est quoi, tu vas checker pour d'autres avant? Ouais, il doit être dans le coin, là. Ouais, j'ai peur, man, on est. Les bunkers, peut-être. Ah, tu veux pas s'en hein? Ouais, mais c'est ça, là, on est quand même pas loin. Non, non, on s'en va. Il y en a plein en bas. Il y en a plein en bas. Il y en a plein. Oh my god. Plein, genre 5. Non, mais attends. Attends. Ok, ouais. Cachez-vous. Pitch-moi le sac, ça. Ouais, il y en a 4 sur. Ils vont-tu monter, what's up? Ouais. Non, non, non. T'as des tannes. J'espère qu'ils n'en ont pogné un, eux autres. Gab, puis. Sûrement. Hein? Ouais. On passe par là, j'ai mieux vu passer par là, c'est pas une base. C'est ça? Je sais pas. C'est bien aussi que c'est pas du monde de. Non. C'est vrai, là. On n'a même pas le droit de passer par là. Je sais pas. Je sais pas, Alex, je les ai vus passer à droite, s'en aller manger, je pense, je sais pas trop. C'est l'autre qu'on est allé reporter tout à l'heure. Ouais. On va vérifier encore pour les sacs, là. On va aller fouiller, ouais, on continue à fouiller. Juste faire attention, pareil, au phénomène, parce que
Hein? Non? Un autre? Ok, mais viens-t'en. Il en resterait juste... Il en resterait juste un. Sérieux? Malade, ok, des calices. Good job, les gars, man. Good job. Good fucking job. Pas grave. Non, non, viens-t'en. On a fini, on s'en va à l'autre mission, nous autres. Ben oui. Hey, ciao, hein? Good job. Good job. Good job, les gars. Oh. Mon esti de gun cam est morte. Ouais, j'ai plus de batterie. Notre mission est finie, nous autres. That's it, that's all. Yeah. C'est une lettre de plus, ça. Ouais. On va peut-être gagner grâce à ça. Les gars vont nous voir venir que les gens vont pas. J'espère. Hey, le gros, man. Je me suis fait tirer. Moi, je me suis fait tirer une fois. Une fois, moi. Je l'ai même pas senti. Toi, une fois. Alex, genre 2 fois. Gros max. Que tu t'es fait tuer. C'est quand même bon pareil. Hey, le gros, sérieux, c'est fou, là. Pour tout ce qu'on a fait. Attention, tu dis. Ouais. Ok, on garde le silence à partir du site. Hey, le gros, c'est débile. Ouais, c'est rouge. Ouais, je les ai vus. C'est pas grave, on a plus personne sur le terrain. On a fini notre mission aussi. Là, les malades sont comme, what the fuck, vous avez tout pris ça pour moi? On était comme, criait pas, je pense. On est fait pour ça. T'as en train de manger, moi, je pense.